Ngomong bola, apa yang mana bola ya? Dan dunia. Gua nggak tahu, gua nggak nonton gua. Ente mah parah, nonton bola kenapa emang? Kagak pernah gua nggak punya TV. TV-nya masih analog ya? Tinggal zaman orang udah digital, masih analog. Apa lagi tuh? Apa sih? Itu siapa itu orang? Itu orang mana sih? Wah, itu bocah biasa pulang kampung kayaknya kayak. Tuh bawa buntelang pulang kampung paling juga ngapain lagi, atau ngamuk ke bininya kali diusir. Bebuntel. Kayak orang dulu ya. Kayak orang dulu. Pagi banget sih lu, rumah lu. Rumah gua kemalingan. Maling. Nih, Hansip. Ternama, nggak sia-sia digaji RW sebulan 30 hari. Maling sih. Jangan-jangan yang tadi kali yang maling ya? Bebuntelan ya? Iya bener. Waduh. Maling dong ya? Jadi. Ya.